Çiğdem Xanim. Vaze Soner. Linga ma nafa çerexîye kot ser? Linga ma nafa ama ame gine ra gilê kounê suka Bingöl. Gexî derîme. Ti çiqa kerdî derg yaw. Ya. Yanî, ez kî, verojoy ma vajîme demanê verî zaf ma amayme Bingol, suka Bingolî. Tabii, tabii. Qazayanê Bingolî hama ma kî qe nîyamayme pîya, hînî yo? Pîya nêameyme ya. He. Ez naw newe teze yena. De ti xêr ama. Xêr mîyan de mi, to jî xêr ama. Xêr mîyan de mi. Hala ma nîyadîme kî de çi esto, çi çin o. Miletê xo, şarê xo, çarşîyê xo senîn o. Ma ewro vîneme, hînî yo? Yine de tayê kî muşkilîye bikerîme. He. Nîyadoxê ma delalî, roza sima xêr bo, sima kî ma de bêrê. Hadi. Kamcî daîre de xebetîna? Milli Eğitim de xebetîna. Milli Eğitim de xebetîna. Milli Eğitim ro selaman vana. Embazunê to rê, hevalunê to rê, hemîna rê ma honde dest kowu selam rusneme Milli Eğitim rê. Ê pêro tirkî qesî kenê, nîyo? He, tirkî qesî kenê, mi de Zazaca qesî kenê. To de Ya. Daye, to ra çîyê pers ken. He. Sima çitur zewejîyayî? Vana sima çitur zewejîyayî pê de wun. Hurmîna pîya? 10 kaxitî. 10 kaxitî cêna. Xeylê şenik o ya. Yanî qeydî îta henên o. Qeydî îta. Şeher de ma 20 milyon dame ya. 20 kaxite dame ya. Şeher. Şeher de vana zengîn ê, hînî yo, îta perê kes çin o, feqîr ê. Bejna to rinda dara selvîye, rindek a zê to mi qe nêdîye. Bejna to rinda dara selvîye, rindek a zê to mi qe nêdîye. De bê gula min, de bê rinda min, dermanî derdo, gulo bîrna min. De bê, de bê gula. Ma bi xêr apo. Xêr be selamet. Se kena, wes a, rind a? Weşîya to, sağ ol, teşekkür kon. Şima se kenê, rind î? Heqa şikir, weşîya to, ma weşîya sima wazenê. Heq rind kero. Xo nas kerdene de ti kam a, namê xo ma rê vaze. Namê min Îmam o. Îmam, sarê û çimunê mi ser apo Îmam. Sağ ol, teşekkür kon. O ap, sağ ol, qasa, sano sarê xo ser, o kam o? Merhaba. Ma ve xêr de apo. Mer xêrî. Se kena, wes a? Se kena. Ti Zazakî nêzana? Na, nêzana. Xêr mendîme, xêr mendîme, xêr mendîme. Kurmancî zanim wele. Kurmancî ti zanî? Kurmancî. Çawa yî, baş a apo? Wele tu baş î, selametî. Te çikî baş î, selametî. Spas, Xwedê ji te razî be, ez jî baş im. Saxiya we dixwazim. Navê Mehmet Alî. Navê te Mehmet Alî ya, tu jî xêr hatî, ser seran, ser çavan hatî apo de. Wî ser çavê hatim, xêr xêr. Tu kot ra wa bawo? Ez Anca bajî. Van tu kot ra wa? Ez nika Gexî ra wa? Gexî der, Gexî ra wa. He. Tayê Gexî ser ma rê qesey bike. Gexî de se beno? Hiç tawo kî çin o, xo rê. Îş çin o, tawo çin o. Îş çin o. He. Gure çin o. Gure îş çin o. Ha. Ha, başka tawo çin o. Festîvalê sima esta, esmer festîval beno nêbeno, festîvalî ser o qesey bike. Wela înan bike ki beno, min henî heşno, nêzana. Tu hên hesna? He. Ma ewk qerar do ci? Asma çandine de beno? Rind nêzon. Rind nêzona? Nê. Ma ti ra meraq nêkerd, pers nêkerd. Ya, çi waxt ki şenlik bî, ma ki şêrme. Şenlik ke bî. Ya. Se kenê sima? Sima ki çêf kenê? Vay, şêrme ma uca tikilmiş benmi, sanatkaranê xo ser dinlemiş kermi, tekrar mi yenmi? Aha, honde. Honde başka to. Zewra çi nêkenê? Nê, to. Ma her ca ra milet yeno. Jêde kot ra yenê apo? Ayta her ca ra kî yenê ya. Her ca ra. Her ca ra. Ma turîst kî yenê? Turîst çin ê. Î nînê. Tede însanê ma îyê ke tever der ê, îyê ke qurbetîye der ê, î yenê. Tabî, îzine, eger mi îzine se yenê. Apo. He. Ez êndî son. Şo, oxir bo. Şêrî. Ma ti zana. Şêna kotî? Ma êndî son Gexî ra son. Nê, nê, şêna ser rêna bê. Apo, apo, apo. Xatirê we? Na, yok, sağ ol, teşekkür ederim. Rind qaytê xo ke, apo. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te razî be. Te her destê xo bide ma. Ez xatir wazen, bimanê weşîye de. Tamam. Qaytê xo ke. Ez qaytê xo, ti qaytê xo. Oldu, aleyküm selam. Tamam, lew, lew dan dest ra. Oldu. Haydi, bimanê weşîye de. No çayê mi kî bî serdin, tika bimane, boş ver. Neyse. Apo? Buyurun. Namê to bi xêr? Namê mi Şaydar o. He. Ma Ap Şaydar tay nas bikerîme, kam o, ma rê kamîya xo vajero, kot ra o, îta zerrê Kîxî de o, dewanê Kîxî ra o. Ma hetê Tuncelîye ra ameyme. He, şima Tuncelî ra yê? Ya. Nika çok şükür. Şükür, he. Gurîme. Nika durum rind o. He, ticaret kerd, îta kî kerd, direnmiş bîme. Ti nika teqawut a yan zî? Teqawut ane. Şîyane Îstanbul. Îstanbul de kî ticaret kerd. Allah'a şükür. Doman to estî? Estî, ponc tene estî Îstanbul de. Heq kederê şima kî medo. Doman to se kenê, gurîyenê? Zewecî. Zewecî. He, ju kî daha nêzewecîyo, lak o. Ona bekar o yanî. Ya, elektronik qedene. Ez kî bîyane emekli amane îta. Amane îta 10 serrî kira de mendene. Ju konut guret. Konut guret. AFAD konutu guret. Heq xêr kero ma vajî. Heq kederê şima medo. No konut de ya dedik minetsiz bine de vinderîme. Ju cênike ju ez ane. Starî bikerê yanî. Heya. Di tenê qonşîyê mi estê, mi rê bî bela. Qey? Ya zerarê mi kî kes çin o. Çevrê mi kî esto. Uyum kî sağlamış ken. O peyde ver de raya şona, peyde kî raya şona. Ez yaşamak hes kon. Yaşam ra hes kenê yanî. Mi çiçek ekmiş kerd, gül ekmiş kerd, fidan ekmiş kerd, dorme çevirmiş kerd. Nika belediye kî mi rê tersa. Durmadan yıkım kararı yeno, karar yazı nîno. Kepçê xo yeno, reis yeno, fen elemanı yeno. Vano îta rijnenme. Ya çira rijnene? Mi sima rê se kerd? Mi örnek göstermiş ke. Ma însanê îtayîme, omrê ma îtay de şî. Şîme Îstanbul, cayê xo ra hes kenme, ameyme memleketê xo. Cîran, cîran gerek cîrantina xo bizano. Yanî şar ma vajîme mordem jumîn ra hes bikero. Ya mordemê Alevî yê. Qederê jumîn bizano, hînî yo? Qedayê to Alevî yê. Alevî ama Ermenî îne ra rind o. Ez xo savunmuş kon. Dawa xo de heqlî yane. Heq to de bo. Heq kederê şima medo. Ma îndî wextê ma bî temam. Se bikerîme, rawzerîme tayê mîyonê çarşîyê. Hîya, hîya, şima xêr amê, silamet, sarê ma ser o, cayê şima esto. De bê, kerem ke ma şîme. Heq verdo ke şima amê îta, şima her serê ma. Heq razî bo. Bê ma het ra şîme, het ra qesî bikerîme, he. Heq kederê şima medo, Heq kederê TRT 6 medo. Heq kederê şima kî medero. Nîya şima amêne, zerrê ma rehet keno. Derdê xo şima rê vanîme, şima mordemê ma yê. Heq derd, Heq derd medero. Ha. Yanî huzurê mi îta çin o. Heq zano çin o. Ez anlayışane, ez okul nêwendo ama ez xo yetiştirmiş kerdo. Pêro ma delalî, suka Bingöl de Gêxî derîme, fetelîme, miletê xo ke dîyê ma qesey keme. Merhaba abla. Aha, bira zonê ma zoneno. Ma ve xêr dî birayem. Sağ olasın. Sare û çimê to wes ê va. Anîya bê, bê nîya, anîya, nîya, nîya, nîya. Anîya, vinde, aha. Ha. Verê mi de mevinde, kamera mi kî bivîne, heqa mi kî esta tede, ha, to rê se bî? Şima xêr ame. Xêr mendî. Sar û çimanê ma ser ame. Sare û çimê to wes ê. Senî rind ê, hal, keyf, wezîyet, durum? Heqa şikir, weşîya sima. Sima se kenê, sima rind ê? Sağ olasın, çok teşekkür kena. Heq şima ra razî bo. Ti esto, ti çin o, ti kam a? Namê to xêr? Namê mi Erdal. Karêr ra wa. Karêr ra wa, Karêr. Serwîya naca ra, daîre de xo etîna. Kamcî daîre de xebetîna? Milli Eğitim de xo etîna. Milli Eğitim de xebetîna. Naca de Milli Eğitim ra selaman vana. Embazunê to rê, hevalunê to rê, hemina rê ma honde dest kowu selam rusneme Milli Eğitim rê. Şima xêr ame. Xêr bivêne. Şima senî, rind ê, halê şima, keyfê şima? Heqa şikir, tim a to fetelîme, geyreme, sima kî eve çimê xo vînenê. Halê ma nîyaro. Şima ra razî bo, sağ ol. Sima ra kî, sima ra kî birayê mi. Ha, to ra çi pers kerî? Wele çi pers kenê, vace. Destûnê xo şitêne uza hênî de. Ya, mi lastîk çê kerd. Destê mi bî qilîr, ez ama mi destê xo şut. Nika bî pak. E, bî temîz nika. Oh, bî gulelik. Destê to bî gulelik, bî gulelik ya. Sağ olasın, teşekkür kena. Nika ewk de, hetê ewk de, hetê kot de bî. Ha, sima kot ra ame tira? Ez asimî Tuncelîya ra. Kamcî het ra? Kamcî dewe ra? An jî kamcî qeza ra? Herê Pêrtegî ser ra. Pêrtege ra ame sima tika. Rew ra ma ameyme, nika Karêr de yîme. Qesa ma yena birayê? Karêr var, Xormek yanî. Xormek. Aşîreta Xormekî. Xormeçikunê sima ya? He, Xormeçikunê. Xormekizû rê kî selam birusnîme, meqarîye, meheredîye. Xormekij. He. Sona yena Pêrtagê to a. Pêrtagê Ez şona canım, ez festîvalan de şona, tabii, tabii, festîvalan de şona, gêrena, te domananê xo şona. Festîval xelesîye yena. Festîval ke xelesîye, yenê sima. Siro festîval de yena Tuncelîye, Dersim. Tabii, ancak ma xo etînîme. Îşê ma esto, ancak ma firset benîme yanî. Ancak Bertage de jû tesîse de wes virasto. Germik a uza. Ya, uca zana, tesîrin hîna ci esta. Tika, kotî? Naca de, naca de hêlê Xarorî ser esta. Xarorî ser esta. Bîngol de esta, Hamaman de esta. Yanî, tesîsê şîfalî, mesela neweş bo, yaşlî bi. Dezê sarî rê, an jî çinay rê rind o? Pê sarî de, romatîzma de, mesela, ew kî tuzrukî mesela fînê gonî pîs ancena. Hona, hona estê. Estê, îcî estê. Ez tuzrukî ra zof tersen. Xizir vo ke tuzrukî ra zof tersen. Gonî temîz kenê. Saye ke nika mi ser ê. Gonî temîz kenê, rind ê ya. Nanê pa lîseno, lîseno, uy, zof ewk o. Ez zof tersen. Tabii. Uy. Î gonî pîs ancena. Lingura xo. De wele her nika mi newk nêkerd. Heta nika tu nêkerda. Îhtîyacê mi doymuş nêkerd. Înşallah qe îhtîyacî kî nêvînena birayê mi. Înşallah, înşallah, înşallah. Ha? Wa se kena, wa çê de? Wa rind a, kê de ra. A nêgurîna ez vajî. Nê, a nêxwetîna. A xanim a. Ya, a kî, a kî emekdara çêyûn a. Tabii, a. A kî çê de gurîna. E, a emekdarê kî ya, uca de xwetîna. Îşê ma ayrı, îşê ay ayrı yo. Telefonê mi ame. Kam o? Hevalê min o. Ci hevalê to, se vano ke? Nêzana. De vaze, vaze, alo vaze. Alo. Şu an müsait değilim, birazdan ara beni abi. Ha, canım benim. Tamam, ma tirkî kî qesey kerd, ma kerd pak, ma kerd delalî, ma kerd gulelik. Bravo delal. Ez to ra xatirê xo wazen. Sağ olasın. Raa şima açık bo. Heq razî bo. Xêrê bone. Heq sima rê sitar bo. TRT 6 ra selam. Qaydê xo kerê. TRT 6. Xêr amo, sar û çimanê ma ser ame. Sağ olasın. Sağ olasın. Nîyadoxê ma delal, meymanîya ma o çarşîyê Kexî dewam kena. Îta naw jû berber esto. Ma vajîme porê însanî, herdîşa însanî tereno. Şima zî zanenê berber çiç o. Herdîşa mi kî xeylê bîya derg. Ma şorîme tayê herdîşa xo biterîme. Ma bi xêr dî. Qewete bo. Se kena, dereza rind a? Wesen, to esto, tu çi ra weş a? Weş be, Heq razî bo. Weşîya to. Nika, herdîşa mi zaf bîya derg, mi va ez şorî xo rê herdîşa xo biterî. Beno? Beno. Hemî kî ma roportaj keme hetê ra. Beno. He? Ronşî? Be, be. Tamam. Nenî dereza ti zaf şidina, wey Pepo. Mi xeneqnena ero. Wele ti zaf şidina. Ay rak. Ha, Keko Alî, çi esto, çi çin o, weşî ya? Weşî yê? Ey, ti kurmancî qal kena, zonê ma qal kena? Hurmîna zona kî zana? Hurmîna kî zana, karıştırmış kena. Karıştırmış kena, yanî kena têwerte ra. Tawa nêbeno, can ti weş bo. Pekî kar gure senîn o, rind o? Mi nêva ke ti, mi hona nêva ke ti pers nêkerd, nêva ke senî qeydî bîjî herdîşa to? Ha, çitur bîjî herdîşa to? Herdîşa mi? Herdîşa mi ebe makîne bîjî. He. He. Başte faula ra başlî kena, hînî yo? Ya. He. Mi va ti qey mucil nêbena? Nika, ma vajîme îta Kixî de şima çand tenî berber î? Çar tenî est. Çar tenî? Ez vajî reqabetê şima zaf o? Ne, ma de reqabet çin o. Çin o? Ya, kam kişi kam. He. Her kes nasîbê xo weno, hînî yo? Her. Hala ê qapat ke. Ê qapat ke ma tay mucilî bîme hetî ra kî. Pekî rojê de ti çand tenî pîya herdîşî por terena? O belî nêbeno. Çar, ponc, şeş, 10 beno. Değiş beno, nîyo? Değiş beno. Pekî zêde amnan îş beno yan zî zimistanî? Zêde amnan îş beno, zimistanî kes çin o. Zimistan kes çin o. Ha. Vengê xo zaf berz o. Na quwetî yo, ha, jûya bîn esta. Ha, na zayıf o. Ha, no zayıf o. Ha, tena zayıf o. Tawa nêbeno. Ama no dayna rind o. O rind, rind duruyor. Yok mu? He, he. Peki ti herdîşê ma vajîme çand deqe de qedînena? Evet, 15 deqe de qedînena. 15 deqe de qedînena. Hala ma vîneme, 15 deqe de qedînî, nêqedînî. Ti se kena, top saqal virazena? Top saqal nîyo? Nê, nê, top saqal çin o ca. Ha, ez zon top saqal. Nê, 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 pêro. Pêro bijî, pêro. Ha, var ya. Ma? Hîn asena, hînî yo? Dereza? Peki ti teyna xebetîna? Teyna xebetîna. Çiraxê to çin o? Çin o. Çirax nê, nê, nê. Qey? Nêgurîno. Qey? Musayî nîyê? Kes meraq nêkeno. Allah Allah. Ema peki to ra tepîya kam devam keno no îş? Lajê mi esto, devam keno. Esto, lajê to esto? Heq to rê virdo. Çand serrî yo? 14. 14 serrî yo? 14 serrî. 14 serrî yo. Peki, nîno to de ardim nêkeno? Nika şono mekteb, mekteb de şono kurs. He. Sınavê xo estê. He. Tatîle de yeno. Şono mekteb, mekteb ra tepîya şono kurs. Kurs. Kursî ki qedîya ki êno. Yeno. Êno to de ardim keno yanî. Heq tey bo. Ma peki ez çîyo de bîn pers kerî. Ma vajîm herdîşa to, porê to kam tereno? Herdîş xo terin, porê xo jî şey esto, şon hevalu. Ha, herdîşa xo xo bi xo terena, porî kî şona berberanê bîna hînî yo? Ê kî ênê to tiraş benê, ti îna tiraş kena, ê kî to tiraş kenî. Ê, çi rind wile. Heq şima de bo. Peki sarê pîyayî çiqa cêna? Mesela porê çiqar o, herdîşî çiqar o? Herdîşî 5 kağıt o. He. Sarê de 6 kağıt o. Por sade 6 kağıt a, nîyo? Herdîşî kî 5 kağıt a. 5 kağıt. Hurmîna pîya? 10 kağıt cêna. 10 kağıt cêna. Xeylê şenik o ya. Yanî qeydî îta henên o. Qeydî îta henên o. Şeher de ma 20 milyon dame ya. 20 kağıt dame ya. Şeher, uşka millet pro, şey pro. Ma şeher de vana zengîn ê, hînî yo, îta perê kes çin o, feqîr ê. Enê jî tenê van perê me çin o. He, xêrê xo kena. Xêrê to qebul kero ma vajime. Peki ez kî deynê xo bidî. He, tera bijê. Deynê mi bijê. 10 kağıt bijê. He. Tamam. Mi perê to pêro guret. Jû keke de çar tenê guretî. Nîyo? Heq razî bo. Ez zaf zaf teşekkür kena. Heq sima de razî bo. Ya da xo ercay, ma tiraşê xo kî kerd, herdîşa xo terdê. Xeylê wextî kî uca derbas kerd. Nika ez şorî Çîdemî, nika vana no kotî mend. Ma şorîme onca roportajanê xo dewam kerîme. Hoş geldiniz. Tu xeyr hatî, tu xeyr hatî. Nav xêre de ve, sima eşîyay pê. Wertê xo de zonê ma qesey kenê. Aha, şansê mi. Ez şêrî uza ronişî. Ya, to bê xêr ama. Xêrmend be birayim. Xêrmend be birayim. Ebe xeyr. Xeyr hatî, tu xeyr hatî. Nav xêrê da be, apo. Çi, baş î, rind î? Ez baş im, tiştekî nakim, hûn çawa in, hûn jî baş in? Em rind î, rind î, sağ olasın. Tu zazakî nizanî, apo? Ez zazakî nizanim. Çira nêzana? Em xelkî Tuncelî ne, kurmancî qise dikin. Xelkê Tuncelî ne hûn? Erê, erê. Kurmancî qeşî dikin. Erê, belê, belê. Dersim, Dersimli Dersimce bilmiyor. Aha. Ez Îzolî me, Îzolî, Îzolî. Îzolê. Îzolê. Ma ser sarî ser. Birayê, se kena, wes a? Tu weş î, sora sağ olsun. Şima çutir î? Heqa şikir, weş î, se kenê? Rind. Şima amê ortê ma, ma daha ben meran. Sima bî rind, ma kî zof, zof bîme rind, zerrê ma bî şen, bîme sa, Heq şerefê sima var kero. Xo name ke, ti kam a? Heq şima ver. Ez namê mi Ekrem o. Ekrem. Ekrem. Namê te? Kamil e, Kamil. Kamil e, çima ser, sarî ser, ser sera, ser çava, wer beşik. Belê. Apo. Ti xêr ama. Ti xêr ama, ti mi ser ama, sima xêr amî. Sarê û çimê to wes bo. Ti kam a? Ez Kemal. Ti kî Kemal a. Ya. Ti kî sarê û çimê ma ser ama. Sima tika niştê ro, çi mişqulîye kerdêne? Wala xo rê, wertê xo de qesey kerdêne. Ama hên şî weşê mi, hên şî weşê mi ke çi şî weşê mi, sima wertê xo de zonê ho qesey kerdêne. Va nika wa yena lê ma, zon de bêzara çi. Xevera sima, nê, hasa. Xevera sima bibîye, bîye ke ma ameyme gîrê derîme. Vallahi ay ta roniştayîme, mi nîyada sima amê, zarê mi va xêr amê sima. Tu va ke nika kî yena lê ma, durumê ma pers kena ya. Ma durumê ma pers kena. Tika qewa wa ez vajî. Îta qewa. Rojê sima çitur derbaz beno, hên pers kerî. Ma xo rê şonme çê, ênme qewa, îta arkadaş nişenê ro, qesey kenê, sohbet kenê. Jêde çinay ser o qesey kenê? Sorunê îtay ser o qesey kenê. Sorunê îtay, ma sorun qe nêqedînê baba. Ama suka ma sorunê ho zaf o. Osmanlı dönemi de menda ama raa ho çin a. Şima çarşu de dî, ayta nê ray bile bozuk ê. Îta kes xizmete nîyano îta. Ma kamcî milletvekili ruşna şî, ora dime qe ma nêdî rî. Ma rê xizmete nêarde vana ya. Nêarde. Ama raa sima apo raştî kî, raa ma zaf bozuk a. Birayê ma raşt vano. Raa sima xeylê xirabin o. Yanî çand kîlometre o Bîngol û Gexî? 130, 130. 136 herhalde. 130. 2 saat û nêm ma raye ra ameyme. 2 saat û nêm. 130 kîlometre o. Qaza, ama ne sed salî ye, qaza ne sed salî ye. Erzincan vilayet bîye, vira bağlî qe Erzincanê bîye. Dura ke Bîngol. Ama niha bağlîyê Bîngol ê. E, tamam, dura ke Bîngol ke bu vilayet hîna bağlamışê Bîngol. Hîna bağlamışê Bîngol. Ne, virende, en virende bağla, îta bağlamışê Tuncelîye kero. Tuncelî bîyo vilayet, ora dime bağlamışê Erzingan kero. Erzingan bîyo vilayet, ora dime kî bağlamışê Bîngol kero. Heto bîn kî xora koyê Tuncelî. Ya, alaqa ma o Bîngol çin a ke, xora alaqa ma o Bîngol çin a îta. Ma ju Qereqoçan ro, ez ê şoyme. Bağlantîyê ma uca o. Bîngol ters o. Ez xatir dixwazim. Belê, oxir bî. Bimîne xêr û xaşîyê de apo delal. Xwedê ji te razî be. Bira, ez xatir wazen sima ra. Rind qaytê xo kerî sima. Sima rind qaytê xo ke, Heqî jê şima raşt bîyaro. Sima babokê Heqî yê. Em vajîne. Apo, mi rê çîyê vana? Non borîme. Ma hona vêsan nîme, qeda to bijêrî. Nê, ma hona vêsan nîme. Ma ke bîme vêsan, ti ma rê yemek vaze. Ez Aliz o. Derd sere û çimine mi ser. Amkê? Ha? No welatê şima çiqa nîya germ o ya? Ey, ma ser de mêrme hetan kona soba kerme ci. He. Pîrê xanku bo. Wele ma naw amayme tîjî, ne? Ma helena. Ewro germ o. Tîjî ma helena. Ne, ne, ewro germ o. Ama diyaq nêkeme, ne, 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 ewro germ o. Anya ma ser de mêrme. Hata na dem serd bî yanî? Tî ma mêrme, mêrme te ma verê tîj ra, verê ser de bîme şo sote şîme. Eq şima de bo. Ma xo est ke ma hîrê çar roj avê bîyamêne îta. Bize heta son şilîye varêne. Şilîye varêne. Ya. Ewro kî germ o ha, tîjê hometê vejîya. Şukir, şukir. Amkê, namê to bi xêr? Namê mi Husna. Husna. Ha. Amka Husna, ma vajîme ti kamcî dem de bîya maya xo ra? Yanî wextê vaşa de bîya, wextê Elî birden nîsan. Nê, nê, aye nêvan, aye nêvan. Yanî bîyayîşê to nêvan. Ewk, wextê bîyayîşê to pers ken. Yanî wextê waşa de bîya, wextê hegaya de bîya? Nê, nê, Nîsanê de bîyana. Nîsanê de bîya? He. Yanî usar de bîya. He, he, usar, usar. He, usar, Nîsanê. Peki, usar weşê to şono? Mesela usar zaf şilîye varena, serd o. Zaf weşê mi ra yeno. Von belkî dinya hona taze amana rî dinya. Hona teze ama rê rîyê na dinya, hînî? He, he. Qey, çimkî usar ke ame, dinya ma vajîme qabixê xo degiş kena, hînî yo? He. Usar a von teze amana rî dinya, serra mi bena teze ya. He. Teze ome. Raşt o. Peki ti çand serrî ya? Wela herhalde 62, 63 varım. Qey eştirî tirkî? Mi? He, ti eştirî tirkî. Ha, ez nizon zonê, ey zonîya. Qey? Zonê ma rind nêzana? 60 yo, 62 serrî, 63 serrî. Ha, zana. Ha. Qey xo heqîre kena, ha, zana? Nê, nê, zano, zano. Nika ti va ke ez sunî ya, mi Alevî de merdî kerdo. He. Nîyo? He. Şima jumîne razî yê? He, Allah razî. Çi rind, çi Xo Heq razî bo. Çi çîyo de ke weş o şima kerdo, hînî yo? Yanî no çîyo de rind o yanî. He, rind o. Valla. Ez zaf ci ra hes kon. Zaf hes kena? Ya. Heq şima jumîn ra cêra mekero, ma vajîme. Amîn, amîn, amîn. Peki, mormekî to kot ro? Piro Molîye ra. Piro Molîye ra amê. Pulumurî ra yanî. Tuncelî. He, Tuncelî Piro Molîye ra. Uca ra amo tîya. He, he, he. He, vistorê mi uca ra amo. Doğumê de Eykar o, doğumê vistorê mi Piro Molî yo, Tuncelî. Ê to kot ro? Ê mi Bîngol. Bîngol. Çolig de, hînî yo? He. Ma şima jumîn se dost kerd? Apê mi xoce camîye bî, ana Doğan Eykar a. He. Îşte ma jûn görüşmüş bî, ma jûn de îşte. Ma nêzantêne. Veyvkê nêzantêne evlenmek çik o. He, nê, ez pers kerî. Nika şima ebe qayîlîya xo jumîn guret ya kî to rema? Nê, nê, ma jûn ra hes kerd remayme. Şima jumîn ra hes kerd remayme? He, he, he. E, çi rind, çi rind. He. Yanî ti zon îta musa, hînî yo? He. Na dew de musa. Sera mi nêzantêne, nîno qesê ke pê wîyêne. Mi vatê mi ra xêvêr danê, mi ra jû cênike xêvêr dêne, mi vatêne heya, mi nêzantêne. Rêna musa, mi vato şerm nêke ti mi ra qalê qesê nîyanên kerd. Mi ci ra va. Vallahi. Mi nêzantêne. Nika kes nêşkîno qalê to bikero, nîyo? Nika miletê Elewî pêro mi ra na zon qesê, ê ke tirkî qesê kenê, na zon mi ra qesê kenê. Xo ez tirk bîyana, sima tirkî qesê bike, tirkî qesê nêke, pêro na zon mi ra qesê kenê. Ê pêro tirkî qesê kenê, nîyo? He, tirkî qesê kenê, mi de Zazaca qesê kenê. To de Halbukî ana Zayda ê pêro tirkî qesê ke, me ke vînena, me ke vînena, Zazaca qesê keno. Ha, îşte kena ke to zonê ma qesê bikerê. Ha, xo ra qesê kon, a domananê xo ra qesê kon. E, çi rind, çi rind. Peki, amka Husna, ma vajîme, îta ra mesajê to esto ke ma ser kenê? Îna rê çî vana? E, wela, çena wa min Elazığ da yoğun bakım der a, Allah ona yardım etsin, cümletine onda beraber. Heq şîfa û xêr bido. Amîn. Heq tey bo. Amîn. Allah ometê ra yardım kero, koşê jû de ke era yardım bikero. Çeneka min nêweş a, domano, Allah bir axirî de ra xelesno. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Amîn. Ez kî xatirê xo wazen, dest xo bide mi. Xêr ama, selamet, serê mi ser. Ana. Meyman cêna. Xêr ama selamet. Buyurun. Buyurun. Buyurun, te var mı? En baş mı? Buyurun, var olsun. He, sağ olasın. A sandalye uza de ra jî. Xo rê bijêr bêrî tika. Sandalye tika esta, esta. Ez çero ha, ez fena o. Bakıla can. Eya. Fetelîna de. Fetelîn. He. Ma se bikerî? Wê hasa, hasa moa mi. Se kena, wes a, rind a da? Weş be, tu çi zira, keyfê to rind o? Keyfê mi hurên der o, Heqa sikir. Heq be rind kero. Lew nan to dest. Lew Heq dest wa ke. Se kena da? Ha işte. Bekar a, zewejîyaya? Ez nêzewejîyaye. Ew. Ya. To rind kerdo. Rind kerdo tabî. He. Daye? Ti se kena? Kam a? Namê to yo xêr? Namê mi Pembe. Pembe. Gül pembe. Gul sosina. Pembe ra has kena, an jî sûr ra has kena? Ma, anî morkan sûr ra hes o. Morkan sûr ra has kena. Ma to bak sûr ra hes kena. Çinê ra hes bikerî? Ha. Qet were hes nîkeo. Apê mi kotî yo nika? Çarşî der o. Çarşî der o? Ya, ya. Çi îso xo çarşî de esto? Xo rê şono fetelîno. Şono fetelîno, ya, şono, şono perre cêno, perre şono şan de yeno. Maşallah. Rozê hîrê rey. Sono yeno. Ma çarşî na o? Ara ho keno sono, yeno perjî weno sono. Ora dima kî yeno samya ho weno ya. Tabî baqilo apê mi. Xora baqilo apê. Ya, ap xete kay keno, xebera to esta? Xete kay keno qewa de? Nê, nê. Kay nêkeno? Goş mede. Da kokimo, yine selam xete. Daye? He. Namê apê mi çik o? Alişan, Alişan Tolay. Namê xo Alişan o. Alişan o, apo Alişan. E, namê xo Alişan o. Ti qewa de ronîse bao. Ti bifetelîye. Ha, dake kî çê de ra to de nîyadero ya. Ma tobe, qe ser nêno, dake qe meraq nêkena. Qe meraq nêkena? Nê. Apo Alişan pê meşîye. A şîye nê nêva. Nê, gozam de to ra va. Yanda bon, yanda. Lewe de vana. Rî de vana. To Xizir kena. Xizir bo. Ponc aşmî qaytê mi keno. Ponc aşmî çira? Ema harmon guna seqet o, kız mizayim dano mi ra. Doman şo îş. Xêr vo. Sağ olasın, Heq razî bo. Se bî moa mi? Ma şena me hele de qeza kerde. Qeza kerde, qeza çinay bî? Wa şena balkona hîrê qatura de pera şen baxçe. Pepo, çay? Hîrê to. Hîrê miş ya. Uy, Heq berjîn xêr kero. Sağ olasın, Heq razî bo. Ma zerar nêke, ponc aşmî goş mede. Ponc aşmî. Ya. Înşallah bena rinde. Lo, lajê ma ya Avusturya sa ma amo. Lazê to Avusturya ra amo ya, çimê to ve roşt vo. Sağ olasın, Heq razî bo. Her serre yeno. Ma gena yeno, gena nîno, înşallah gena. Xêrê xo esto, xêr. Ma çêne, xêrê dînano. Allah razî bo, Heq sitarê ser bo. Hala hala, hala hala, daye. Daye, to ra çîyê pers ken. Sima çitur zewejîyayî? Vana sima çitur zewejîyayî pê de wul. Mêrkî ame, ame uca, qale bike mi guret. Qale to kerd. Mêrkî kot ra ame, Apo Alişan kot ra ame qale to kerd? Apo Alişan Tizvaz ame, dewe ra ame. Dewe ra ame. Eskî dewe mi Arnes de. Ti kî Arnes de bîya. Yedisu Arnes. Ez yîta ra Yedisu Arnes rê honde dest kowu selam rusnen. Ti Arnes kowu nas kena ti? Arnes ez nas ken. Hîrê çor serr ra raver ez şîyo Arnes, uza de cemevî virajîya. Xevera to esta? E, o lajê Îbrahîm dest de cemevî. Cemevî lajê Îbrahîm, Kemal Müldürî. Ha, ha. Kemal Müldür çikî tîyo? Mordemê mi laj, tornê apê min o. Apo Kemal, honde dest kowu selam rusnen to ra. Lew nan to dest ra, Kemal Müldür kî ma kerde. Tedîne rê, tedîne rê selam rusnen. Kemal, selam to rê ez de, Kemal, lew nan çimê to ra. Ha, ez lew nan to dest ra. Heq to de vo, onca berjênê xêr vo to rê. Onca reyna çimê to roşt o, lazê to amo. Heq keder ci medero. Amîn, amîn. De lew nan to dest ra, ez êndî to ra xatir wazen. Waştîyo xusranîyo, gunekana çêneke. Waştîyo xusranîyo, gunekana çêneke. Qewet bo. Ma bi xêr dî. Xêr bi selamet. Aha, gina waro, gina waro. Daha nêbeno, nêbeno. Gezik gina waro. Ez anya bêrî. Se ken abla? Teverî şûno. Teverî şûno. Nêzon îşte. Hard şûna, hênî yo? He? Hard şûna, hard şûna. Hard şûna. Se şûna, hala bimisne ma. E, îşte. He? Sima berê buşî ya. Ez buşî. Ya, ya. Ti mîkrofon bijî. Hew. Ti mîkrofon bijî. Ez buşî. Ez rinde to de buşî. Hadi de rindek buşî ya. Hetrek ma qal bikerîm. Ez pers bikerîm, hênî yo? Ha, pers ke. Ma abla xo nas kerîme. Namê xo ma rê vana? Namê mi Mircan a. Çi? Namê mi Mircan a. Mircan. He. No namê to kot ra yeno? Tizvaz ra. He? No eso ma mi. Ma to no pa? Ya. Eceb manê xo çik o? Valla mane nêzon. Mane nêzon ha. To nêzana? Nê. Manê namê xo nêzana? Nêzon. Heq to de bi, tane verin. He. Peki abla Mircanê, ma vajîme, yaşamê xo îta se îdarî kena? Ev xanim ya? Ya, ya. He? Manya, ano. No gezik, ti tevera herîno? Ya, ya. Verê coy. Çarşî ra erno ha. Çarşî ra erno. Ya. No gezik o, naylon o, hînî yo? Ma çi geziyo naylon. He. Verê coy pekî gezik senîn bî? O çiçeklî bî. Çiçeklî bî? Ya. Nê, ez ay rê nêvan. Gez verê coy çinay ra viraştêne gez? Gezik. Gezî îşte kora ardêne, kora. Ha? Ha. Kora ardêne, çinitêne, ardêne, viraştêne, hînî yo? He, girêdêne. He, der dormê çêvera, ma vajîme soqaxî. He, fîtêne ta. Fîtêne ta, hînî yo? He, îşte. No kî nafa kî bîyo teknolojî, naylon ra virazenê. Ya. Eceb ewkê nê çik o? Yanî. Nêzon kalite xo çik o. He? Nêzon. Ama haw poyîyo, poyîyo şîyo ya. Boş ver, xo rê nê. Çîyê rê nêbeno. He, ya. Pekî abla Mircanê, tever de kesê to esto? Ya, birayê mi esto, waa mi esta. Kotî rê? Avusturya de rê. Avusturya de. Îna rê çî vana îta ra? He, pêrune rê selam von. Pêrune rê selam kena. Ya. Weş war be. Ez kî teşekkürê to kena. Îndî xatir biwazî. Hadi güle güle, oxir bo. Meşero. Tamam, to rê qewete bo. Güle güle, oxir bo. Mi nika havelik nîya guretê xo dest, ça ame aqilê mi. Ti zonena wae? Çi ame? Qe nîno ra to vîrî. Yanî nîno ra aqilê to. Nê. Nika domanên de moa mi pê havelik nîya guretêne, Xizir vo ke. Pê havelik nîya guretêne, anîya dêne mi ro. He. Ha? Rind kerdo. Wey! Çira rind kerdo? Moa to qe to rê nêda. Moa to qe to rê nêda. Zaf do mi ro, çi nêdo? Ya, moa însanî danê însan ro, to a nêbeno. Canê dîne wese vo. Tabî. Seva ma, seva rindîya ma danê ma ro. Qesû ma rê vanê, hên nîyo? Tabî, tabî. Namê to xêr? Müzeyyen. Müzeyyen a, ti xêr ama. Qusurê mi de nîyamede, mi nîya to gurete. Gêxî de çi esto, se kena ti? Vallahi se kone. Çi Gêxî de esta? Xora Gêxî der a ez. Gêxî der a? He. Çi rind, çi wes. Ama Gêxî zof cao de wes o, Xizir vo ke. Qe rind nîyo. Nika amnan rindek o ama zimistan zaf kötü. Zimistan çetin o ya. He. Zimistan ez vajî çetin a. Se kena? Rozê xo çitur derbaz kena? Se kone? Mangê mi estê, domanî estê. He. Domanî çond domanî yê? Hîrê tenî. Heq to ave pê nêkero. Sağ olasın. Lê to de bî pîlî ya, qijî ona? Jukek sena lîse 3, ju sena lîse 1, jukek 2 serrî ya. A kî 2 serrî ya, wî, hona, hona gewka, wî. He, hona qijkek a. Hona qijkek a, hona dergûs a. He. Dergûs a, hên vajîme. He. 2 serrên, domanî 2 serrên dergûs a. Tabî. Ya, ve? Se kena, malê to esto, bostan kî remena? Bostan kî ramon. He. Çi remena? Çi nana de? Ramon, her çî. Domates, biber, fasulye, her çî. Yerin. Vaze motayê keş nêbeme. Nê. Waye, Heq to de vo. Sağ olasın. Xizir sima rê sitar vo. Sima rê kî Heq keder sima kî nêdero. Rindîye wazen to rê, to ra kî ez xatirê xo wazen. Musade dana mi? Heq rajî bo. Sonerê ma. Çiğdem Hanım. Ma. Nika ma verê roportaja vake ya Kêxî hela mintiqawo de senîn o, welato de senîn o, ez nawo newê teze vînena. Wele heqetna kî zaf weş o, zaf rindek o, ti vînena. Ma kot derîme, wertê amnan derîme, hînî yo, îta hona teze bîyo wisar ti vana yanî. He. Qedîye. Qedîye, qedîye. Bername kî qedîye. Bername qedîye. Ma her roj tim şima nîyanêno yanî. Hey şema. Ême şome, ême şome. Ma se bikerîme. Ma nika onca some. He. Ewro kî qedîye. Ma ra honde. Sima wertê rindîye de, wertê xêrîye de, wertê weşîye de bimanê. Xatir be sima. Xatir be sima.